Kotahi te kaunihera matua i whakatūria mō te rohe whānui o Tāmaki Makaurau i tērā tau. Ahakoa kāore he tūru Māori, tērā tonu ētahi ara hei whai atu mā te Māori e rongohia ai ōna whakaaro me ōna āwangawanga. I mau ake i a Rāpaera Tāwhai tētahi o ngā māngai Māori o te kaunihera ki te whakautu i te pātai, he aha kei mua i te aroaro i tēnei tau? He hararei te mahi mā Haare Williams me nā kaikaunihera o Tāmaki Makaurau i tēnei wā. Engari kua oti kē nā māhere me nā wero o te tau te whakatakoto mō tō rātou hokinga ki te mahi āpōpō. Kia toitū tonu te haere o ngā mahi e pūmau ai tō tāua reo, te wāhanga ki a tāua, ki te iwi Māori i roto i ngā whakanekeneke a te kaunihera. I tērā tau i puta katoa nā aue a te Māori ki te whaitua nui o Tāmaki Makaurau, i runga i te mōhio ka kore hoki he tūru Māori. Koinei hoki te wero nui i tēnei tau, arā kia whai mana te Māori ki te kaunihera. Ko te mea nui ki te, ki te, ki te wero i te, i te, te mea o o te tāone nui o Tāmaki Makaurau i a Len Brown me tana kaunihera me ngā kaimahi. He mea nui te patu tānata, te mauhere me te waipiro ki waenga i a tāua te Māori. Koina tētahi āhuatana e hiahiatia ana hei whakapai ake i Tāmaki Makaurau. Ki ngā iwi e noho marara nei ki Tāmaki Makaurau, ki Aotearoa, kia tau ai te rongomau, te, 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 te rangimārie i roto i ngā tāngata e noho ana i konei. Ko nā whenua Māori hoki kei te tirohia. Ā, kai tēnā rohe, kai tēnā rohe tae noa atu mai i Franklin tae noa ki Rodney, he Māori kai konā e noho ana, he, he whenua kai konā i, i raupatutia. Nō reira, kai konā ēnā āhuatanga hei titiro, hei, hei āta wānanga, hei. Kakari mā tātou ki mua i te aroaro o tēnei kaunihera. He tau nui kei mua i a rātou, enari hei tā Hāre ko te iti kahurani kei te whāia. Rapaera Tāwhai, Te Karere.